һәм Робин. Рәсем дәресе. Сәлам, дуттар. Нимә төшерәһегеҙ? Күбәләкме? Ә һин, Робин, ҡаршылауыҡ эшләнеңме? Эйе, бик ҡыҙыҡ. Әгәр ҙә берәйһе һүрәт төшөрә белһә... Һиңә лә сәлам тейенчәй. Нимә? Ниңә бөтәһе лә һүрәт төшөрә тиһеңме? Кем тағы төшөрә? Бәй, Һайытҡан апай ҙа һүрәт төшөрә беләме ни? Бигерәк ҡыҙыҡ. Һайытҡан апайға ҡунаҡҡа барғығыҙ киләме? Унан матур итеп һүрәт төшөрөргә өйрәнгегеҙ киләме? Яҡшы, киттек Һайытҡан апайға. Һаумыһығыҙ, Һайытҡан апай. Һайытҡан апай менән бергә һүрәт төшөрәһегеҙме? Һайытҡан апай, мөмкинме улар һинең менән бергә һүрәт төшөрә? Яҡшы. Һайытҡан шатланып риза булды. Тик башта төп һындарҙы өйрәнергә кәрәк. Юҡ, ҡурҡма, Миша, был ҡурҡыныс түгел. Һайытҡан апай өйрәтер. Ҡурҡма, Миша, был терпе түгел. Был төҫлө ҡәләмдәр. Башта түңәрәк һыҙырға кәрәк, ти Һайытҡан апай. Бик матур түңәрәктәр килеп сыҡҡан. Барығыҙ ҙа афарин. Артабан нишләйбеҙ? Өсмөйөштәр? Миңә өсмөйөштәр оҡшай. Робин, һин эшләп тә бөттөңмө? Һиңә ярҙам кәрәкме, тиен? Чип-чип-чип. Шәп өсмөйөштәр килеп сыҡты, дуҫтар. Һайытҡан төп һындар булдымы инде? Дүрткелде онотҡанбыҙмы? Һеҙәҙерме? Бигерәк аҡыллыһың, тиен. Һеҙ ҙә эшләп бөттөгөҙмө? Шәп. Был дүрткелдәр бигерәк дүрткел, дуҫтар. Иҫ киткес. Хәҙер бөтәһе лә үҙҙәренең өйҙәрен төшөрһөндәр, тиһеңме, Һайытҡан? Шәп бит был. Афарин, бөтәгеҙҙең дә һүрәттәре матур килеп сыға. Һин дә үҙеңдең өйөңдө төшөрәһеңме, Һайытҡан апай? Эштәр тамам, ахыры. Һүрәттәрегеҙҙе күрһәтәһегеҙме беҙгә? Ҡайһылай матур, Миша. Һинең өйөң һары ғына. Ә һин, Робин, сыйырсыҡ ояһын төшөрҙөңмө? Фантастика. Ә тейенкәй үҙе йәшәгән ағасын һүрәтләгән. Афарин, ҡыҙҙар, малайҙар. Был бик матур, шәп сәйәхәт булды. Хушығыҙ, тиҙҙән күрешербеҙ.